Tsab rhais roj ntsuam li qhov nej pom no yog a cas Npoo Xais tus nyuj MC, koj mab kav hnub zawm zaws lawm ntag. Cab los li qhov nej pom no, cia seb tus kaum phav cab los yam kuv mam zais koob pub nej saib na. Tus kaum phav cab kiag los li qhov nej pom no thiab ntag. Xav tias tsum ntau xwb xwb li ntag na. Cab los kiag li no ntag. Loj ib yam nkaus li ntag. Kaum phav tsuas yog tias tus nyuj hnub nyoog zog tuaj ib riam kev deb zog xwb. Tav tag zog li ntag. Sib zog tiag tiag. Rau kiag li ntag. Sib zog tiag tiag ntag. Sib zog tiag tiag li ntag na. Ua ntsa tsawv tsawv los lam saib na. Tsis yooj yim kiag li nyuj los nraus. Sib zog tiag li ntag. Nplas tag rau thiab ntag. Los li no ntag na. Zoo li no ntag. Kaum phav tau ntog. Tsis tau tas li ntag na, kaum phav ntog rov qab sawv los. Tawv tiag tiag li ntag. Sawv rov qab los nrau kiag tuav tus yees li no thiab ntag na. Tsim nyog tus nyuj kaum phav tiag tiag, lub npe kaum phav qhab tua siab tiag tiag li, yuav ib tug nqi siab kawg nkaus los. Hnub no cab tuaj nrau rov qab ntog sawv los yog tseem nrau qees li qhov nej pom no ntag na. Tsis yooj yim kiag li ntag. Sab no ci tsawv lawm mas tuaj sab nrad na. Tsis yooj yim kiag li ntag, nyuj loj. Puas tab ua ntsa tsawv tsawv lawm thiab cov kam mab kas ntawd ob peb leeg thiab yuav tig tsis tha ob tug nyuj. Saib na. Sib luaj zos. Xoob tsis tau ntag na. Xoob ces pom qhov zoo zoo saib cuag nuv ntses xwb ntag, khub no tsis hais tus liab tsis hais tus dub. Sib zog tiag tiag li ntag. Rov qab sawv lub thib ob los li no ntag na. Tsis yooj yim kiag li ntag. Ntog lub thib ob rov qab sawv los li no thiab. Tawv tiag tiag li ntag. Tsis yooj yim kiag li ntag na. Nyuj loj ces nrau npaum li qhov nej pom no ntag. Tus kaum phav no tawv tiag tiag li ntag. Nram ntej tus npua khaum ntawm Khwb Yaj tau nrau kim coo ntua ntog li qhov nej pom no los rov sawv los nrau. Zaum no tuaj hauv Moos Cab ntog ob cuam los tias ntog ob teeg, rov qab sawv los nrau tus yees li no thiab. Cia seb txuas ntxiv seb zoo cas ntxiv na. Nrau tsis tau ntag, nrug tsum muaj qhov zoo saib na. Nrug tsis tau li ntag na. Sib tus yees xwb ob tug no, sib vav cais sib vav kub xwb ntag na, tus twg siab zoo tus twg muaj lub txiav txim yeej xwb ntag na. Nyuj loj ces nrau tsim nyog tiag tiag li ntag. Cov nom cov tswv los tias cov niam cov txiv kev txwj laus neeg tsim nyog, cov phaj los tias tswv cuab zaum no cov kheem lawv caw tuaj tiag tiag li ntag. Lub nyuj loj no nrau tsim nyog tiag tiag li ntag na. Khub no muab nrau koom kev lom zem, txhawb nqa cov nom cov tswv los tias cov kev txwj laus neeg lub ngan nyob rau saum no xwb, nrau pub rau cov phooj cov ywg tau saib. Xoob tsis tau li ntag na. Tsis xoob li ntag na. Tsis coj kiag li ntag. Kub no xoob tsis tau na, xoob ces pom qhov zoo zoo saib xwb ntag na. Xoob tsis tau li ntag. Npawg Npus Xais tus thaub qab tsawg tsawg na. Cia saib puas yog li cas na. Npawg Npus Xais tus tau tab tom li qhov nej pom no ntag na. Ya kiag los li qhov nej pom no ntag na. Cov no tib co nyuj khab tua siab siab xwb, tuaj deb deb ya kiag los li qhov nej pom no. Soj ntsuam lwm zaus kuv mam coj nej los saib nws lub neej txuas ntxiv lawm yav tom ntej na. Npawg Npus Xais tus tau txav tawm los yog tias tau khiv ua ntej los li qhov nej pom no los tsis ua li cas na. Cov no tib co nyuj loj loj thiab muaj koob nrov npe nrau thiab. Los lom zem li qhov nej pom los mus ntawd xwb. Txawm khiv ua ntej los tsis ua li cas na, nrau koom kev lom zem txhawb nqa tswv cuab coob pheem zaum no xwb, thiab rau cov phooj cov ywg tuaj saib koom kev lom zem xwb. Los tsis ua li cas na, lwm zaus mam rov qab coj nej mus saib dua ib zaug ntxiv na cov no na. Txawm wb los tsis ua li cas na, lwm zaus mam coj nej los saib txuas ntxiv lwm yav tom ntej na.